Chwng tabuk thang tongo. Chini chajakma bo chwng vote khlaina bagwi. Diba? Hello, hai hai lamsogo tini ni vlog o. Chwng tabuk thangwi tongo para bwkhak. Tini to belai no chini naising laimani din. Hwnkhe chwng aswk din naising lai tong laimani na, hwnkhe finally tini bo sok paikha 16. Hwnkhe chwng tabuk thangwi tongo para o. Aro thangkha hwnkhe norokno phunugwi mada mano maya saimaya tak to thangwi tongo. Tamo khwnamani phone rok ma twlangya, phone rok off khai di hwnwi rok sama rok kisa khwna tongo, tobo nai nai gina thangwi bahai wngno. Hwnkhe nongno tini ani ex school rok phunuknai, ani agi je school porimani ang chwrai phuru. Porimani school ang nongno phunuknai, norok nai nai di chini Khumulwng area. कोई भी नहीं है, पूरा रास्ता सुनसान। ये मेरा sampili है। Ha? Oi, kokhukulo. Ang miya o kongrai ni lumui tongma si, hwnkha haphano bukung kuphungjak. Ta thangwi tongo. Miya o bithi paina hinwi medicine dogano phaima je medicine tlangjak ya, horo bithi ma chaya ma thuo. Hwnkhe norok nai tong di ani video no paithak jora tei. Tada! Hala, nana. Norok bo tini o norokni je jani ja hamjakmani, jani ja hamjakmani mari o vote ri phaibai khana ang saimano, bo jaga ri. Ang mask thupjak tamni bagwi hwnka hwnkhe ani totra samani barijak. Nobar hapkha hwnkhe bukung bwlang tei nobar hapnai si. Hwnkhe tei bukung kuphuknai. ये हमारा गांव का रास्ता है। Bogani kai, bogani kai kisa sai khna la. Bogana se dok phun ma sake. Ihi ko boga, boga lui tu kol baji kiri thang bo hor bani. Bogana se dok phun ya na la. Mo chini parani lama. Mo pul. Mo pul slamani tak phan slam ro baya ko. Yak tu. Oro o agi chwng arom khangka mansugo. Khangrai rok, lighter rok nana na. Aro. Kwrwi kha. Ha? Nok tak da maisa, nam mai mai maisa sa. Doka ki khopsa sarla. Ning dadu bai bamje go. Le. Dadu bai bamje go. Ano se nukliya bini mwkhang satungni bagwi. Hello. Hello. Hinde. Tena. Hello. Ang chwla kaham. Rong ano hade hamjak. Bai ko bai bamche din chiji. Ko bisa thanda ko tong rong. Ajo nang. Tenang. Bai chikon bai bamjak tikhu bo. Omo kha nana koto bwrwijwk. Nana da i khala. Nana. O nana, muni phunukgari do i khe. Bo khe wan dadu, borok, bibi baharok. Hi, komo kha dada chikon. Bibi. Buphayo. Tisajakno. Oho. Yak mangwa, yak borong ko, buku ko, borok kabang mang khani dan wana jak mani ya. Borok ta khana kaham bai mai chalnai dong, chalai, chalai. Ek, dui, tin, char. Charjona. Vlog khaidi. O kaka. Hai. Bo sai miya. Oh. Da, ara ikara dado ni boi ko. Ang ono pan slai nai si dino. Muni khangka kaisa bai sitrang tung. Ha? Eo, ebini bo bua kwkak bole tia. Khaksa digi. Sikli rok. Thala bisinai. Tata, kam khe ri phaibai de, janja chajakmani jagao. Janya, an janya mojok. Phone tangno sano bo phone, phone. Janya. Ih, ko baba senrui tongkha na hadi. Janyang mojom, ani janyang mojom. Ding kitikung ding, ding kitikung ding. Chwng ta thanglai sinai, chini bwrwi sikli rok bai. Nong mwkhang naithok bai bwlasa, jilik jalak kubu kubu. Taman camera da hama kwlai kha. My ex school, Toklamura. Toklamura. Oro wai ang kwrwi pa paisa o. Bo dak swlaijak o dogan. Omo khe ani classroom. Bachalaijak satung satung. Chwng khe bunsai lasa, bunsai ulo phainai se phapar rwi pai thangkha. Nini pi borai malai jang se kau kha. Bai borna. Aboni bai borna bai. Nana song wakre pailai tibu. Yang khe khira ro. Oi. Na de kisa kisa ro de. Kisa kisa. Om busu busu ke phangsa. Dono ya si phunuk bala. Keji. Ai. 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 Tongjak liya. Hai ke. Tam tu khaijak liya. Ya si. Chwng khe buini sai ulo phainai se jotoni swkang. Tik khe rwui nai tang nogo thang tongo. Yakung maya kaisa. Mokol nukya kaisa. Chini sai ulo phainai rok khe line bachalaijak. Satung giring giring khai rwjak borok. Haiphano borokni bagwi muri rok chana rok lama o phal tongo. Wanna kwrwi. Ha? Arom tong phai bo tak bo doi phai phai. Bini mwnai tisongno bo bini pukhiri ni arom chari klang tina phu. Mo goya ma kha thok sugo mo goya kwchak jak kwrwi to to goya kaila. Do khakla to tong kora. Mo goya ma kha thogo mo go bisingo kwchak jak goya. Gada le. Oko di. Botak pusinai purr khe. Da, da, da. Ish! Ni yak jur kwrwi kha, agin hai. Bini yak hamya se dukhu manjak khai rw chuchu. Goyam khagan ang tabuk. Goyam bwtha chikon hai phano, chikon chikon. Are buphang kaimaya. Buphang kana thang first class ai thang. Yang khe goyam khago. Yang khe aro mo. Ani manu goyam khangmani. Ma leng thang. Kwchak jat. Mungya kho. Thoksugo goyam. Ang tini, ang ani para o phai phano ang nokno phunukya. Ulo nokno phunukgano nok rok paikha ang khe. Kus kwrwi. Thwi tongkha bo. Saichung aro mani mankha haile. O, omo laita kotorma bwlasa. Na laita kotorma jat. Omo le torkha thaske. Cycle ta tabuk le. Bokhorok bakhra. O, nana. Bokhorok bakhra sajak khibo. Ang da. Bokhorok aswk sajak ya, ang sajak ta. Ang bokhorok, bokhorok sajak ko. Monti poni khana saipaikha, gobaikha. Tabuk mono baja sergnai. Tikhlai tikhlai tabuk packet khe ampore matha. Ni mui ready. Sing mosdeng, mai, omo khe wakre mosdeng, omo khe gudok, this one kwrwi oro khaila. Ani khana ready, tabuk nana songno mai khurbai sinai. Iko masa selajak suka bo, bo nogo thangnai hinwi sungsuka. Tabuk jwng kaki chikon songni oro ta. Come to my Habibi Haveli pe. Welcome, welcome. Sinai chwng tabuk chini dukano, chini nogo. Tamjolai bibi korok. No bengayo bahai khe jal bui arom chari hinwi nai. Dadu nana bengayo. Taisa no aromwi phunuk din sitiro. Hwnkhe chwng tabuk thangsinai nogo, ayang Dukmali o. Yango bo nok tongma ba, ayango bo nok tongmani. Chwng tak thangsinai, ang belai no tini thuna muchung suka, lep leng suka. Tini phung aimani ang kun phan ma bathai, ani yak bo ma bathai yako, ani yakung bo ma bathai yako. O kwgwi hade. Hwnkhe tini video omsong nung sina, tata, bye bye. Hade.